Mia moglie mi ha spiegato come si piegano le lenzuola, perché le lenzuola vanno piegate. Ci sono delle teorie anche di alta matematica su come piegare le lenzuola, pure le mappine, le asciugamani, le mutande, si piegano le mutande. A mia mi siddìa, ma io l'ho capito come si piegano le lenzuola, l'ho capito, si tirano, poi si piegano, però la natura è troppo forte e prevale. A mia mi siddìa, quindi pi mia i linzola accussì e metti no casciuni, tanto poi non li rimettiamo sul letto, chi cancia? Male che vada durmemu senza linzola. Mi siddìa.